Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Sesuai dohot program panitia pesta pembangunan rumah dinas pendeta di Sadarion, anak sekolah Minggu ma nalau patupaho kreativitas alania manginang raudur mahita anom manupahi siad pudi sahat tujolo lao manupahi huriata sonare hupasah tami ma toyana konami SKM.
Mauliate ma dia manami doho inanami naung manupahi huriata marhite kreativitas yang nakota sekolah minggu di pasu-pasu debatama sude nani ulamuna saluhutna khususna turuas HKBP Cimanggis butima naboy hupasahat tami. Huriani tuhata nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus adorak sota mulai ibadah parsobauta tu debata jumolo mahita martangiang nahohom di inganat tabi martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhata maredde mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mopa langit dohot tanoon. Amen.
luluhon maahu ale de bata, jala parbadahom mabadakku do pak bangso naso daulat roha. Sai palua maahu siap bawa si ulahon si pa oto-oto dohot hajek kelon. Ai hodo de bata haroroan ni haguguaku. Tongos mahati urommu dohot hati gorammu. Akana manuguau pataruau tudolok ni habadiaumu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus sasada hodo si pangulu padomuho jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi jala hudok hami mau liate tuho. Alani saluhut na binahenmi patupahon hanguluan nami. Sai dongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asahu pikiri hami toktong natinaom mudohot hama matem. Asahu arsako kami dosa nami jala asa tubu di hami haporseaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Nauk tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olat ni onro di saliling ni lelengna. Amen. Tapuji Tuhata maredde mahita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima natar surat di Yohanes bidusa plopat ayat 20 sada songonom madidok disi manangise nama niop akapatiki jala diradoti ido naholong roha diau alai dihaholongi damangido naholong roha diau au pe holong dorohaku di ibana jala papata rokku ma'ahu tu ibana ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata lau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin tapuji matuhata maredde mahita.
ratopotima dosat tanah godangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar, parasi jala pertalup ni roha jalana basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sama sude dosa nami, dang adong nahu pangasahok kami dukon di asini roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do nahu pangasahok kami tujulom, dibaheni pasonang jala apu limahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Bagi hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Musat pe akadolok, jalahumutal akarobean, alai angko parasi ni rohaku nasotupa musat siako, jala badan ni hadamiokku nasotupa humordit, ninna jahoba si asiho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Hatani debata nagabe epistel di Mingguta Sadarion ima natar surat di Yohanes 12 ayat 20 sahat tu ayat 33 tajahama marsikat soring sonom madidok disi neng idaon ni halak gorik ibana alai adong made bahalak gorik dongan ni akan nanakoki laho martangiang diari rayai. Jadi didapat nasi damas Filipus nasian Betsaida nadi Galilea mangalelek bana ni nama Tuhan nami naingdo idaon nami Yesus. Dungi Roma si Filipus di pabua mai tu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus pabua hot tu Yesus. Tutu si tutu do nahudoko tuhamu dang nagada emei molo somadabu tutano jala mate duk pemate asa gudang parbuena aguan hosa mana marhamaol hon hosana alaina makasogo hon hosana di portibion ido na mangaramatisa sahat tuhanguluan saleleng lelengna ahuma di ihiton ganup naolo mangoloyau jala ia disiau disima doho anak somaku pasangapon ni amai do ganup na manguloyau. Pasangak magwar miamang, dungi Roma suara siap benua gijang madok, nungahu pasangap laos pasangapok kudo muse. Dungi nina Yesus mama ngalusinasida dada alani au bain naro suara odeng alani hamudo nuain majupang tikina asa di portibion si babalion man nuain raja ni portibion angguau dung dipatibu usia tanoon
Taitoku dosa luhut nasida tuahu rak mahita dia tolu. Pangalaho ni parmut. Parmatena do dipatuduhon marhite-hite hatana odeng. Ido sahatna mertua do natu mangion hatan di debata jala nau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Taha tidak kom maha porsiao tai songon nahina tidak kon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita medok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba nasasadai imanati nubuhon ni si Maria nagabe-gabea sia todi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maon na bernit di panguhuman ni silatus namate terpajal doi bana di hau pinor silang natuat tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tabege makor sian punguan inahanna dungi diuduti ma tu punguan ina Debora.
Tabigema tikting namasa di huriatta di nasa mingguan. Salum. Oras madita saluhutna. Selamat hari Minggu madita saluhutna. Taui payut yuk matiting nama ragam di Minggu tanggal 10 Maret 2024. Goarni Minggu tasadarion ima Minggu judika lapatana luluhon au ale jahuba. Topik Minggu hot doholong ni rohani Jahoba. Napa duahon kelompok kortu hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 sesi parjulu jam 7.30 ima inahana inna Debora ama Jeriko ama Salum. Sesi paduahon jam 10 ima ina Kamis ina Esther ama Huria remaja. Napatuluhon jam 10 pitu NHKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB tanggal 24 Maret 24 nangro hita memakai bahasa Batak. Napa upaton pertangyangan sektor dari Selasa tanggal 10 Maret ima Korintus op Judea di bagas ni keluarga Nyonya Manik Borumanulang. Di sektor Kanaan keluarga FCIT Borumanalu. Di sektor Efesus op di sektor Galatia keluarga Belumban Gaul Boru Siregar. Di sektor Filipi keluarga Nyonya Turnip Boru Napitupulu. Di hari Rabu tanggal 20 Maret di sektor Sion keluarga Nyonya Pasaribu Boru Aritonang. Di sektor Betania keluarga Sigalingging Boru Hutahayan. Di sektor Roma keluarga Hasitumpul Boru Siombing. Di sektor Nasaret keluarga Hamanulang Boru Nababan. Keluarga Situa Manulang Boru Nababan. Di sektor Kolose op. Di sektor Bethlehem keluarga J Marbun Boru Syanturi. Molo alamat nasida tabereng madiaka tertib acara ta. Napa limahon jadwal kreativitas pentas pembangunan di Minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB dot pukul 10 WIB ima kreativitas sian sekolah Minggu di hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 naneng ro di parmingguan pukul 7.30 imasian artis HKBP Cimanggis dohot jam 10 WIB imasian inahana ruas Nabaru napaonopon ruas Nabaru mulai Minggu tasadarion tabado ruas ni Huriata ima keluarga Johan Silalai SH Aprima Magdalena Napitupulu SAK alamat Jalan Raksa Opat Portiara Gas Alam RT 00 Sada RW 005 Depok. Nasida masuk tu sektor Efesus Molorodo nasida asa jongjong manasida. Mulai di Minggu tasadarion tabado ruas ni Huriata ima keluarga Togar Pasauran Lumban Raja Boru Sidabutar alamat Jalan Haji Bain
nomor 30 RT 003 006 Kelurahan Kelapa II Wetan, Ciracas, Jakarta Timur, nasida masuk tu sektor Kanaan. Moloro dan nasi marminggu ka sejongjong. Mau lihat ya. Mulai minggu tasadarion tajalo do gabe ruas pargur di Huriata ima keluarga M Lumban Batu Boris itu Morang. Alamat Jalan Raya Ciherang keluarga Sukatani Tapos Depok masuk sektor Kanaan. Napa pituhon Titing Marbagas Titing Parjolo Naeng Majalo Pasu-pasu Pardongan Cari Peon ma Andreas Elbert anak niha alak amata Andreas Rudi tubuh nihala inata Maria Tresia Mariolein Henrita alamat apartemen Gading Mediterania Jalan Bluefeld Raya Kelapa Gading Huria KBP Kota Depok Resort Cimanggis Dohot Oroana Dani Belawati Tampu Bolon Boruni Halak Amata S Tampu Bolon Tubuni Halak Inata R Boru Siregar alamat Gang Masjid RT 03 RW 07 nomor 38 Sisalak Depok Huria KBP Cimanggis Resort Cimanggis tar pasu-pasu di hari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul siang. Napa waluhon amplop diakoni sosial Huria di hari Minggu sadarion tapatu pado papungu amplop diakoni sosial Huria tapasaha mai ditiki papungu pelean paduahon. Napa siahon amplop resort di hari Minggu tanggal 24 Maret naneng roon patu pautado papungun amplop diakoni sosial Huria tapasaha mai ditiki papungun pelean paduahon pasapuluhon perekrutan calon situa mulai Minggu sadarion mulai utama perekrutan calon situa di Sude sektor 6 membutuhkan calon situa dohot kriteria usia maksimal 50 tahun sehat jasmani dan rohani pendidikan minimal SMA sederajat domisili tetap Jala Ruas Nagok di Huriata Cimanggis. Napa 10 sadaun pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial mau lihat tema di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahato pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Maret 2024 tuakan naso pasahato dope taingok maamang inang karik koton pasahato saganu bulan Huria marhite parhalado sektor tabe. Napa 10 hon torop ni ruas namandohoti parmingguan tanggal 10 Maret 2024 ima godangna 820 halak. Na 10 ruas nama ulang tahun ulang tahun kelahiran 36 halak ulang tahun pernikahan 10 keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sada sampai 10 pitu Maret 2024 hatani debatana pasikopon lasni rohamuna
tersurat di Psalmen 20 ayat 5, sai dilehon matu hosi subut roham jala pasaut nasa sakapmi. Nomor 14, pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 kakak godangna 1.600.000 rupiah. 15, pilihan bulanan do tahunan. Torop napasahaton pilihan bulanan do tahunan di bagas mingguon 10 kakak godangna 2.600.000 rupiah. Nasa pelonom doktor ripe ke pembangunan tu pembangunan. Torok napasahaton doktor ripe tu pembangunan di bagasan mingguon sada kakak godangna 150.000 rupiah. Na 10 pitu keuangan huria. Huria 7.630.450 rupiah. Pembangunan 2.450.025 rupiah, 25.000 rupiah. Sentralisasi pusat 8.650.000 rupiah. Jumlah 10.816.500 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni matiting namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu Tuhan ma pelean ni bahen sangap ni goarna. Amin. Tabi kema korsian punguan ama Jericho diuduti man nomu setu punguan ama Salom.
Tapuji matuhata, marede mahita, las disom mahita papunguan pelean sada a sadabi. Damai di batana sumurung sian salu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhna. Diha mo kadamang do dainang nang haanggi na naholongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus. Andorang so pasatami hata ni debata dihita di parminggota di bagasan minggu tasadarion ima di minggu judika somal na do amang do tamuinang nang haanggi ala ondope hamiro mangibati manama kobasi
di Huriata alani songon hatanina tua-tua na mandok titip sanggar ma bahen huru-huruan tuku pabuan non margaku laos disiman non uduk na lam takas ma akka partuturan ala buah ala hita ala batak dang terlepas sian dalian na tolu daido somba marula-hula elek marboru manak baronga tubu alani amang do taminang kuarhu hot do songon diwartai hot disondang na panas tetap do padita mari hot harga si manulang jala boru ni rajai hot dope maboru situ morang jala muse dainang pangitubu na manubuho kami imaboru simbolon alay dainang pangitubu nung nga tumibu mandapot Tuhan na tepat memang inang tama SD hami tahun 1910 sada alay dainang noaing di hami na burjui imaboru sinaga alani amang do taminang takas dorak taboto molo di bagian olahraga sepak bola piga do tahe 10 sada hami 12 sada macadangan imamang do tamu inang jadi 12 mahami onom bawa ono boru tubuni parjolo pitu tubuni padua on 5 makana udah kini 12 onom bawa ono boru dungi na tuai tinggal di Medan alanido au anak Medan ima amang inang jala danak puji Tuhan di pasak tuhata do tuhami tolu sada tentara sada polisi sada dokter ima ada suku-suku doramu nate posoma amat tahun ala nabua gorna pe panggiduan nate panggiduan tutu hatai naing ma songon na huduk nakini saud amin baik to ay gorna pe hita berpanggiduan cita-cita semuanya kembali kepada yang betul mantap jala hami amang inang makobasi conok do tetangga do hita daku boto hiado hamamang inang manang marpesta gornai sopogabe jadi hami di HKBP Harjamukti Mahami Tanah Garapan ima gornai una pola bagajak ku ona mang aido jepet deko kamu Unang suatu kami masuk lalaan no bahaya deh. Itu to. Oke. Jadi mana songo dia memang inang wala condoi. Oke, wala condoi. Bahasa hudok andorang so tusiau sebelumna makobasi kami songon pandita resort di HKBP Panjang Resort Panjang Distrik 22 Lampung. Alai sebelum disi ipedik dete. Sebelum disi sangahian doa makobasi di HKBP Sudirman Jakarta. Gancang doona teh. Gitu. Jadi artinya mang inang songon au secara pribadi manang di DP di tempat ton siap doa. Alai ido bakona dan piga jol mana olo ada warne beda pendapat do pimpinan aumei alani ido ketika kita beda pendapat ya harus terima konsekuensi bedo tong karena pemanulang ate
Bidu dah. Gancang naman ang pendek doon eh. Tong. Jadi rak taboto kaya manginang molo hutan ni natutuay ima pardosa do sanggol do hami. Jadi pardo sanggol do hami manginang parmatiti lubaguhu. Alay ba hutan na may alay molo tubu iba nga di may dabbe. Artina binoto hutani natutuyete. Gudang na yung akan naposo dang diboto be hutana ke. Di dia hutam inna ikisaran. Tadado permelayon na rohaku do. Jadi songoni majamang inang ate. Horas madita saluk na. Iya. Noaing tabuka mahata di debata. Dinalau mamakulingi hita di minggu tasadario di minggu judika iman atar surat di panurang Jeremia. Biddu 30 sada. Mamuka mesian ayat 35. Sahak me tu ayat 37. Molo nunga dapat. Tajahama margati sori ngate. Molo tupe ditampilhon di layaron. Dinggan tamulai mak songonondo hata ni Jehovah na mangalio mataniari gabi panondang arian aturani bulan do aka bintang gabi panondang borngin ibana mangucang laut gabi marhasa aka galumbang na Jehovah zebaut do warna. Rak meta manjay dapar pudii. Songonon do hata di Jehovah. Molotung dapok suhaton aka langit di gijang. Jala dapok dodoan aka ojahan ni tanaon di toru. Do maau mamolokon sandok pinopan Israel. Alani saluhut nabi na nasida nina Jehovah. Ido yang gosahat na. Dia mau kadamang do dainang nang haanggi na naholongan di bagasan ko ni Tuhata Yesus Kristus. Na parjolo say hudok do manang di dia pe au makobasi manang melayani andorang sohu pasahat hatani debata songoni hudok na sogot di huriaton nang Arya pe asaboa asa sarupa jambar muna dang beda na hupasahat ima muleate ma dihamo karuas ni huria na burju na ringgas marminggu dedo tuhatama nama sumasu hamu saluna keluarga pinopar ulamuna doh di pasu-pasu Tuhan ma akan napikiramu nabi amin boleh atema napa duahon marhite ada di debata di bagasa minggu tasadario saya hudok doa manginang asa murah atusata dia raon do hita marite topik manang tema na mandok hot do holong ni rohani Jehovah. Ketetapan Tuhan tidak akan berubah. Hidup sahatna. Dihama manami inanami nang haanggi na inaholongan di bagasan goni Tuhata Yesus Kristus. Songon na hudok na sugutan songonido nang nuaing. Ati namang inang melutupi beda-beda otik na pinasa na sugutan do noaing inarohaku mudah-mudahan ma dadong beda mukira amang inang headoramu mambigi hata kecewa manang kekecewaan manang tarhirim itu teh na jelas rasa kecewa atau kekecewaan manang tarhirim dono kuma adalah merupakan bagian di dalam kehidupan manusia yang tidak akan pernah terpisahkan. Sekali lagi, rasa kecewa atau kekecewaan manang tarhirim
merupakan bagian di dalam kehidupan manusia atau kita yang tidak akan pernah terpisahkan. Yang mana itu akan kita alami, kita rasakan sepanjang perjalanan kehidupan kita di dunia ini. Alanido amang do taminang marhite perkataan atau istilah tadi, saya ambillah contoh. Saya ambil contoh yang pertama, taringok tuna mardongan. Katakanlah bahasa Indonesia berpacaran. Daido, didok si bawai do, manang si boruwei didok. Yakinlah engkau abangku atau adikku, hanya engkaulah yang ada di hatiku. Di panduannya manginang salah do menang ladau. Hah? Dang salah teh. Setuju dah kamu di sini? Alusnya mujo. Iya, satabi manginang gayaku marjamita songono do. Muna do ko kamonon beh sira kote-kote nang paditan. Ate songono do gayaku marjamita manginang. Nah, jadi apapun ceritanya bahwa perkataan itu tidak salah. Yang mengatakan percayalah kau abang atau adik, hanya kaulah yang ada di hatiku. Om Maha Tahun, Dabu, Bagak, Uli, Daido, alai dengan berjalannya waktu apa yang terjadi? Ai mak mulate mak. Itu alana Roma damangi do dainangi mando ikoko managabe parumay kube laus hatuk akamo mandok kube ama haro neknion ama jadi kodo tehe enarohaku pe iya ikoko ma helaku inna dedo HP apa yang terjadi? Nah, ujungnya gabe tarhirim, kecewa. Karena mang inang itulah dia. Apapun ceritanya, dirasa kekecewaan kita itu kepada anak atau boru kita. Boa, moru do holong ni roham. Bahwa manginang masing-masinglah menjawab ya. Yang jelas selalu saya katakan dalam khotbah, katakanlah yang sejujurnya. Jangan ada dusta di antara kita. Apapun ceritanya, pastilah kecewa. Kan begitu. Ikokodo amang nagabe helaku. Ikokodo inang nagabe amada taheta bunai. Tapi itulah dia. Saya katakan dari saya awali perkataan tadi nggak salah kan? Hanya kaulah abang adik di hatiku. Dan orang tua mengatakan kaulah nanti jadi helaku atau parumai kurupani. Namun apa yang terjadi? Pertanyaannya, berkurangkah kasih sayangmu kepada anak-anakmu? Masing-masinglah menjawab. Ya, unang pola doko kamu di zon. Ale hudok nak ini katakanlah yang sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Dungin apa dua hon contoh. Adong may namarale-ale yang berumah tangga, berkeluarga atau apalah namanya. Namandok posroham lay eda abang, kakak, uhuru pipeho, nin nama hatai. Dung di paboa na di bagasan rohanai. Daido, pos roham, abang, kakak, itu, lae, tulang, opung atau apa namanya, uhuru pipeho. Alih mana terjadi? Holan
mulate mak ngamu mandokoni da pola mando ate. Kenapa? Jujur atau tidak jujur, ketika kita mau membantu atau memberi, yang jelas pasti ada yang berkurang kan? Ikonon namago itu teh pas do manang daw. Itu tuh. Tabodo pe na dipinjami mulak. Dero waso mulak. Holong do peroham. Mol do teh mangalusi. Buah moluso mulak. Holong do peroham dipakuli koi bana daw manang daw. Dipakuling ho do pe bana manang na daw. Hima. Yang jelas masing-masing lah menjawab ya. Namun apapun ceritanya sama seperti kayak tadi pagi saya katakan, mana lebih sering kita lakukan? Memberikan atau menerima? Sayap kanan, ama Jericho maju alusia mujo. Hah? Ya 50-50 dope. Moloon mudah-mudahan dang meleset sama Salum. Ada berapa muna mang? Mana lebih sering dilakukan, memberi atau menerima? Ulangi coba mang. Ulangi coba nai. Molo hudo anu tuho tupunga mune. Dioleh hamudo? Ngai dok ate olak kata dok. Iya kita harus jujur lah. Ya. Itu makanya kalau ditanya mana kita lebih mudah, tambah-tambah kah atau kurang-kurang? Hali-hali itu mana kurang-kurang? Oh bagi-bagi deh. Mulai tema di Jahoba. Tapi apapun ceritanya, ya saya katakan tadi masing-masing lah menjawab. Karena dalam hal membantu pun kita juga ada rasa kekecewaan, tarhirim. Aki emang inang, bidudah. Tarhirim hita nagabe diurupi ate. HP sangon endeido janji-janji tinggal janji biduto. Olo eda, olo akang, olo itu macam Ipe mama gari dokon nomor saya dia ada nomor rekeningmu. Nah itu toh. Saya mau semalau tu ATM di bereng rekeningi. Dan gabe adong isina. Jadi songoni do molo hudok tu ama Shalom. Ba ulo no kamu makirim tu amang. Ekel nepi ngalas rohaku. Ba ama Jericho. Namandoko ni tepat tidak. Kule peno nomor rekening kuda. Hedotong. Ya, neng donoku di siang mang inang, ali gebe ramar tiga wate. Kebetulan huriat tadi bagasan tahunon pesta pareol sekolah minggu. Jadi amang inang mula tema dituhatta, dung di siau ngatulu madoh tahun nak. Nasohya di patupa. Di siami ngau patupahami pareon ama sukses. Pareon ina sukses. Noang sekolah minggu. Ibu tamu dorate harja mukti. Gudang di siaka ruasta aka pegawai negeri. Pegawai negeri. Dan pegawai negeri. Ate pegawai negeri. Masa mekelamu? Salah dah hataki? Bidut tong. Pertempel ban. Barang-barang bekas. Alay ima las rohako mang inang.
Melodong ke ulau di tengah-tengah ini huriai, dak kena sida ketinggalan. Sehudok do. Unak kamu maretonge tongate mangaleo tutuhani hati-hati. Dak kea idok tuhani iko belga le honomu. Itu teh. Dak kea do ni tuhani geleng le honomu. Alesian ukap ni rohai do. Ingat tamu do cerita tanah tu ina nama balu di Sarpati. Sian bulus niro hate. Jadi songoni do nak kini ngata bering akai anak kota te. Manortor. Ubigina kini la pembangunan rumah ni naposoni Tuhani te. Godang do hita naroon. Alipiga maki manupaya ke. Dang naswadong dibuat kamu hepeng muna. Dohono kudoi mang nasogo pero muna to bata cerah mesi. Kete. Ale memang mau lu Tuhani martangnya tong dohamu. Ale coba bang ulak senon. Dia son lapon marga. Dia do lapon marga di son. Depak nyon. Manga ko nga sedia habis. Nah, HP adong ma ulau ni huria ngata pere kina kaya kota. Ina ni nate. HP IP maul ho mangalehon. Kodono kudia manginang ido hurok tu huriat taharja mukti. Nah sogotan amang inang lupa au itoki NHKBP Dirijen nak mau halakna. Ani napa sebelum distrik dotongi. Borah inang? Omakna borah hate? Akana ibana menjo abang do tuau. Duku pabo omakku bor simbolon. Nak ini dungka luat merjalangan kami bahoras abang, bahoras abang adik, horas itu. Suku kamu anda sidang manginang. Rodo halaki tuhuriata mencari dana. Hudok ma. Teh itu. Ngabereko huriaku na met. Anon gabe acik marohamuna. Nikudo. Taku boto manang nasehado di batu, manang sehado hamulao. Manang naso jokoko do tuhuriam cimanggis. Nikuma. Leipe nang kebe menyesal hoda itu nikutibana. Baru mana sida patu begel endi puji-pujian. Basuku kamu mamang inang tu anggini bei. Bapuji Tuhan. Mula mengurupi apalagi tu Tuhan ini. Uduk moto mamang inang ate. Jangan sempat kita hitung-hitungan ya. Upengot tamu. Ketika kau memberi sama Tuhan, jangan pernah kau hitung-hitungan. Karena Tuhan sampai hari ini tidak pernah hitung-hitungan samamu. Itu teh. Holan hipas peho amang inang. Dah itu. Holan hipas peho. Dah manduk belate ho. Coba marsai to boy doh orang tu gereja ho. Dah kan. Ima jupar jolo. Asing muse aka pasu-pasu na nunga di jalo ho. Ima. Jadi, neng donokku tuamu salukna bertobatlah. Ido neng donokku. Memang amang inang dan piga pandita agak-agak karas berjemita ke. Sonon do amang inang berjemita hiragaya ni amang ido, bapak ido mengatur manurung. Pareses. Itu, sonon gaya aku berjemita. Jadi alani do amang inang imajo contoh dalam hal membantu memberi. Jadi kalau sudah katanya memberi, borak do hitate. Ale mulu manjalo, baru tangan tamang inang. Ama Jeriko, mulu manjalo sokong dia tangan momang. Itu teh. Nah jelas terhatup do kan, maidulah. Ale mulu husukun tu akan tu tuan namion akan inongon inahanna. Tada do ohom do amake. Luar biasa bah. Itu dah.
Ida makana pasu-pasu na godangi to ina na baluda hola tang yang muna ipe. Ngalubi sini nangate. Amin. Jadi ido yang dohoron na tuhita di bagasa minggu tasadarion. Pasaha ma na dumenggani. Pasaha ma dumenggani la mangurupi aga isipe. Tarlu mobi ma di tonga-tonga ni huriai. Ati emang inang. Karena apa? Karena Tuhan sampai hari ini tidak pernah mengecewakanmu. Amin. Pernahkah Tuhan mengecewakanmu? Yang jelas saya katakan Tuhan tidak pernah mengecewakanmu. Tetapi kitalah yang selalu sering bagus, terima kasih. Ya. Jadi ketika ada kegiatan-kegiatan di gereja amang inang dohonok kudo, jangan kau pernah kecewakan Tuhanmu. Tuhan tidak pernah minta harus banyak, tidak. Tuhan tidak pernah minta harus sedikit, tidak. Tapi ketulusanmu, jahamu menoni 2 Korintus bindusia ayat 1 ayat 2 takas didok di sini. Itulah dia. Jadi imajo napa 2 hon contoh, napa tuluhon. Inilah yang tak kalah pentingnya. Kekecewaan juga olodo tarasahon di tengah-tengah ni keluarga. Ate songona uduk nakini mahite ya nakon. Kan? Itu dah. Kita menginginkan anak kita itu kalau boleh cepatlah selesai kuliahnya, kan Daido? Namun tunggu punya tunggu, enggak tamat-tamat, akhirnya dapat gelar MA. Berapa dulu MA? MA mulai MA, enggak mau mendukoni dan pola AOB. Ima, HP nunga di Papua tu aka situan na torop, tu bulan na nengro. Manghalangi mehita. Buah ay anakku pohopukku omada. Tapi dang selesai. Suku-sukun. Pertanyaan, masihkah tetap kau sayang sama anakmu? Mau dua teh. Itu dia. Kebetulan aku amang inang kuliah aku 7 tahun mau saya. Ima. Alai mace burjudo na tutu aku tua ubah. Toridokon do mantap anakku Pandita Marihon. Artinya di si tetapnya selesaikan. Nah tapi nggak ujung tanduk. Bijutong. Ima jo contoh. Nah tapi saya omang inang 4 tahun. Itu dah hudok. Itu dah. Itulah dia. Pertanyaannya, masihkah kau sayang kepada anakmu? Iya. Seperti yang selalu saya katakan amang inang, katakanlah yang sejujurnya. Jangan ada dusta di antara kita. Ho mama ngalusiho. Ake amang inang, unang pola dohono mudison. Ake. Alana di adopan di debat ada ngarong na holib. Patar do sudi. Na hot do manang na moru holong ni roham. Alai tu hatta Yesus merde topik tema di bagasa minggu tasadaron yok hot do holong ni rohani Jehovah. Kasih Tuhan tetap. Ima marhite yanakon. Buah marhite amado ina. Ini lagi yang enggak kurang sedapnya. Nah. Molo salah amata inang buah
Holong do peroham tu amatai. Ohom johamu amang. Daku boto arong dison amatana na marminggu. Do sebaliknya inatana marminggu dison. Marpatu do jo lengkap. Ale molo na so lengkap. Ay mada ulota mai. Oke. Iya. Ketika salah suamimu, masihkah kau inang menyayangi, mengasihi suamimu tersebut? Yang jelas katakanlah yang sejujurnya, jangan ada dusta di antara kita. Sebaliknya, kalau salah istrimu tuh samamu amang, tetapnya kau mau mengasihi istrimu? Manang na songon na hubotoi etor digati. Molo ama Jericho da ama Salom dang songon ikan. Iya, disan mangalusi, dison ohom. Bingung doa. Iya. Itu. Ala boa amanginang satabi ate, tong dosono sugot hudok itiki mardo ngak kamu. Wah, tabodo sudi kan, indah-indah semua itu teh. Itu memang inangkan. Waktu kita berpacaran berteman, semuanya pasti indah-indah kan. Bagak do sudi kan. Begitu tong. Garieda molo sopa Jupang, holan di bering pejabunei nunga ina ma. Aduh teh. Las ni rohaya teh. Holak ku bering pejabumi inna. Orang pola jabui satabi kemenate. Aduh. Pananggane, itu tuh kan, nah, ngaso nang roha, ayo mak, nanti, kalau dibering pay, kan itu naing, nah, berikut onok kuri, dak boto manang aram do hita, na mengalami nasongoni, nah, HP, dung saut. Mana terjadi? Terjadi medisi pencak silat do taekwondo. Oke. Amata taekwondo, inata pencak silat. Wah, ripuhola kodo do boy silat, apa boy do taekwondo ina do. Karena apa? Kalau udah jadi, adakah di situ yang saling menutupi? Ngapatar biar kemanginate songon indahan di salah. Ipalastik. Ibi pasti ada botar do, pasti ada botar ake. Dang di balanga, saya huduk dia mangin nama dia pe marhuriau, plastik na botar ate. Boy idau sia jolo, sia pudi, sia samping, sia toru ake, patar. Bidu dah. Ai mak merate mamang. Bidu tong. Etik mardongan kan ina mata bona sodap kan. Apa kesukaanmu mami? Alemak. Apa kesukaanmu papi? Alemak. Dung saut diajak peda kewe diajak ate. Alai molo disodang songoni kan. Bujudo amo kana mang tuinata kan. Hamu aka ina berjuda muinang toka amata. Iya. Jadi itulah Ido jamita di bagasan minggu tasadarion rasa kekecewaan terhirim. Sejalota doi. Ido alana kalau ku tahu kayak gini kau dulu papi, dan olah tuh bah. Gitu juga sebaliknya. Kalau ku tahu kayak gini kau mami, nah olah main Facebook sambing, dan olah bah. Alai ahap cerita nak emang inang songon ende de mandok. Ho madiau. Terus John. Itu to. Ho madiau. Hau madiho. Hitana dua nggak bisa dah. Amin. Medutong. Mau di ngotamodo tikina mardonga kamu.
Dan mungkin ang ingoto muna India te. Ima. Alana boy do digatiho amatay amang inang. Boy do gatiho inatay amang inang. Daw nga te. Holan hamatayani do kan. Ido lana itiki manjalo pasu-pasu pada nga sarepiyok ko. Hado alus mamang inang. Na ulo doho manjalo marga manulangon. Contoh na ada alus muna. Hatop dete. Dang pala do muna na uluhian daw amang. Ima. Jadi memang amang inang kekecewaan itu pasti akan kita terima. Alai mana songo dia pe dohono kumatuhamu. Boa moru doholong ni roham. Berkurangkah kasih sayangmu? Omah. Udok nakini hitabi mamangalusi. Ake mang inang. Hitabi mamangalusi. Songonido nang marale-ale. Didok ma pos roham le. Alung proyek tanin na. Tulu M. HP Holland ember do. Inama. Pos roham le. Tumingunan yang ro. Karejo mehita. Proyek tahun tulu M inna. Itu HP dido niripu do parhunian HP pargadongan niripu do pasaulian HP hama gua do. Udah semangat. Karejo nama au. Ngadapotan proyek. Jadi amang inang gudang do membaik kita kecewa teh. Gudang do membaik kita terhirim. Apapun ceritanya. Ngahur kini akan contoh-contoh. Apalagi na parpudion. Satabi kamang inang. Satabi ketika kau memilih kepala daerah. Ate. Ala nabua. Dang terlepas kita sian dalihan natolu. Artinya ketika apa yang kau inginkan, yang kau harapkan tidak tercapai, unang magabe moru holoni rohamati amang inangate. Karena bagaimanapun kalau orang sudah duduk, mulai ate mamolo diingot janjina. Oke. Ale molo so diingot, wah. Iso gohodo, na jelas hodo na marsahid. Dono kuda kemang inangate. Jangan pernah engkau cepat-cepat kecewa. Karena ketika kau cepat-cepat kecewa, gabe Roma di hosahid. Ake mang inang. Mulu au. Songon ama jupat dita. Ngapiga-piga hali hurasaon kekecewaan. Alai wamit tondo sude. Lu jauh memikiri i. Dedo. Marsait ano nau. Isi na susah. Nah jelas keluarga teh. Jadi ido amang inang. Molotuk pe dibain kecewa inata ho. Dokom ma. Ho ma diau. Ido to. Jadi memang harus terima. Ketika itu menjadi beban samamu, sahak madiho sahid tolu es. Botamu dia tolu es. Ale unang ma napatulu nate parjolo stres, stroke, dok stop loasau. Tu dia holau Pondok Rangon nggak habis, Jatisari nggak tutup. Oma, Ima. Jadi jangan cepat-cepat kita kecewa, jangan cepat-cepat kita putus asa, ya mang inang ya, dan saudara-saudaraku sekalian ya. Kalau cepat-cepat kau kecewa, kau yang sakit, kau yang rugi. Seperti saya katakan tadi, ujungnya sampailah sama penyakit tadi, stres, stroke, lalu ima, stop. Tu penang kolau, darong lapatan na. Tu Malaysia holau, darong lapatan na.
Jadi makanya bahagia itu sederhana. Bahagia itu sederhana ketika kau bisa mendamaikan dirimu. Amin. Ido tuh. Jadi ido amang do tamu inang gudang mai do pe aga contoh-contoh na boy idauta di perjalanan ning nguluta. Songon ido nang diturpuk ton. Bangso Israel, bangso na pinilit ni debata. Taboto dorate. Aka pangalaho ni bangsoi. Kita tahu bagaimana sifat, watak, karakter dan moralnya bangsa tersebut. Sejok-jok do bangsoi mampain sogo rohani Tuhani. Sejok-jok do bangsoi mampain acit rohani Tuhani. Alai manang songon dia pe amang inang. Na jelas holong ni rohani Tuhatai dakya muba dohot Mose. Beda do holong ni rohajol main nakini ate. Holok ta songon hodok nakini otik dibain hata ni nasaha tuina dang be dibain be kopina be. Idut to. Nang sebalikna. Jadi alanido mang inang taida mak tapering mak songon dia tuhatai. Idolana didok di ayat 36 saat tu ayat 37 takas didok ibana disi tung sura macohot aka aturani marado penau ni Jehovah mas jadi mado pinopan Israel unang pe targoar bangso di joloku saling lilingna sonon do hata ni Jehovah molo tung dapat suhaton aka langit di gijang jala dapat dodoan aka ojahan di tanahon di toru do maau memolokkon sandok pinopan Israel ala ni salut nabi naseda ninna Jehovah. Kalau bahasa Indonesia sangat jelas dikatakan demikianlah kepada kita. Sesungguhnya seperti ketetapan-ketetapan ini tidak akan beralih dari hadapanku, demikianlah firman Tuhan. Demikianlah keturunan Israel juga tidak akan berhenti menjadi bangsa di hadapanku menjadi untuk sepanjang waktu. Beginilah firman Tuhan. Sesungguhnya seperti langit di atas tidak terukur dan dasar-dasar bumi di bawah tidak terselidiki. Demikianlah juga aku tidak akan menolak segala keturunan Israel. Karena segala apa yang dilakukan mereka, demikianlah firman Tuhan. Jadi dakya Tuhani manolak kita, kaya manginang. Manang songo dia pe pangalahota. Oke. Manang songo dia pe pambahenata. Na jelas amang inang burjudo tuhatayate. Ido alana di minggu tasadarion topik tema namandok hot do holong ni rohani Jehovah. Ketetapan Tuhan tidak akan berubah. Mulut terjemahan lepas, kasih Tuhan tidak pernah berubah-ubah. Jadi alanido amang do tamuinang ondo na ikon ulahonota di bagasan ngoluta ate. Inilah yang harus kita lakukan di dalam perjalanan kehidupan kita. Apapun yang kau alami dalam perjalanan kehidupan kita, jangan pernah engkau berkurang kasihmu sedikit pun. Amin. Itu. Karena ketika berkurang kasihmu, perhatianmu, ingatlah penyakit akan menanti engkau. Ya. Penyakit akan menanti engkau. Soalnya konak ini stres maho. Hege ya mang. Ini kan. Ujungnya satabi peol mak. Habis ini selesai maho. Itu. Makanya saya katakan tadi amang inang bahagia itu sederhana. Ketika kau bisa mendamaikan dirimu sendiri, itu aja titik. Jadi ido amang inang, ido na nanaing dohonon na tuhita rupani asaboy i mardalan di bagasang nguluta ido didok nakini endeni natutua nami ima aka dainang inahanna didok suarani tondiate suarani tondi ni tuhatai
jo di laosi ditulagoi sai tanda jeamu pau baroam dapoton Tuhanmu sise sadosam ima. Jadi ikon tinggil mahita amang inang tu suarani tondi iya te. Molo nunga tinggil ro manakini pungon ina Debora ehe maho ado teh ehe maho inang. Jadi mananga hape hata naro tuho inang amata tetap maho ehe ate bangkit. Setuju doh kamu? B. Apa inang? Mananga hape naro hata ni amata tuhamu. Ba ehe dabu terus? Songo nagele ke, maybe raw hindi nakini ba? He mahoy nang ito teh. Ha. Bangkit. Buah. Bangkit kah engkau atau tidak? Idola teh amang inang, kalau kita orang Batak malu kita membeli lagu teh. Macam malu kita membeli lagu. Ale buah do lagui. Boy do di pasar sorhod bagas roham. Setuju dah kamu nado koni? Biru tong. Maukah engkau menghayati lagu tersebut? Mau lihat ya mak. Kalau enggak pun batong mau lihat ya. Jadi ido inang ate. Luar biasa do yang dimunin akin. He mahoi inang ido teh. Dok selanjutnya. Kalau koma naso ture ate. Ucatak do inang yang dimunin akini. Jadi mananga hape dia lamiho di bagasan padalani ngolum. Tetap mau ate. Tetap bangkit, tetap semangat. Amin. Biru tong, unang galeho. Marsahit to, isina susah. Itu tong. Jadi songoni daw mang inang. Unang diri pamu padita aman-aman. Ay apa ulo do barbero inata. Ale marbada di bagasan holong. Biru tong. Jadi mulu marbeda hami mang inang do inata. Saya uduk do parjolo eta martangek kita niku do. Ima. Asa bawa, asa unang pasal puak kahata te. Bamolongan didok songoni gabe sudah mahami marbeda. Itu dah. Saya uduk dia manginang, suku kamu mololah menu kamu tu tanamian harja mukti. Pas di gereja di jolo gereja mak kebetulan molo ina identik dengan bunga. Mula dong beri kamu bunga ni inate pandidai margantung masgantungan ima jabuni pandidai. Suku kamu ala inata. Mulai yang berbeda kami terhudok kodo eta martanya kita niku do. Nang inata pesongoni. Asa bawa asa nang masal puhata. Asa nang gabi keluar hata pusa-pusa. Udah bener manginang hata pusa-pusa. Aka hata nasosuman. Nang mahaka hata pasu-pasu itu nahudok. Jadi nang ripuhamu mulupad di day. Takke berbeda, ba udah berbeda dah. Hali dang jot-jot itu nahudok. Ale dan pala hebegi ni tu tetangga nangit dah memang berbeda di Jabu. Bidu dah. Ido mang inang ate. Dungi omma Roma ama Jericho pirma tondim. Jadi hope amang molo disongga inata ho iko pirma tondim ate. Unang alo. Ate, unang alo. Unang kala siap-siap apa mula senon. Ada kinimu. Hani mo nak ini. Ido tong, songon sesuai ya te, firma tondim kuatkanlah hatimu. Di molorope hatani inata, nadingkan dia te. Maka na ho pa unang leleng mulak ko. On, ngasa 7 jam 5 pagi baru mulak ko. Ali pa sorohabu, pa mahami do ho pa ini kan tabodo kan? Itu dah. Jadi ko firma tondim, kuatkanlah hatimu. Bako na dia te. Baru luar biasa mohon Salomon. Jehovah si parmahan. Ngatohoi adong Jehovah di bangsa ngulumu namang. Jehovah si parmahan au. Pasal 20 mo nate.
Tuhan adalah gembalaku. Pertanyaannya, nunga Tuhani marmahani ho? Apakah Tuhan sudah mengembalai engkau? Bagus. Kerjakanlah itu. Ya. Una kolan diha. Mula hado bertobatlah kau. Mulu mando hatop do hita kan? Jadi ido amang do tamu inang. Ido didok manang dia pei. Nah jelas unang ma moru holong ni rohatate. So na hudok na kini lupa au hami pe amang inang paditaon. Unang diripu hamu mulus-mulus hami melayani on. Melayani. Saya dong doi tantangan, rintangan. Satabi te amang inang situake. Hampir jok-jok do tantangan hujalo hami sian dong nami parhalado. Dono kudui. Manang di DP marhuria. Dono kudui. Ahana neng niulahon Roma. Dake ay amang pandita. Gaya mang. Dang dope diulang ke tersongoni. Songoni mana masa mang inang di huriata di sale puji Tuhan mang ngamardala bedenggan. Memang mangulahon do maol. Ale molo dung diulahon. Tabo. Apalagi molo bersangkutan madohot penerimaan. Oke, tekeles. Kan? Aku boto masa do di huriata melarung pesta. Tekeles. Itu tong. Unang jole. Unang joeda. Gitu. Ima. Gari ada sehudo do. Dia apa mangulaho niku do. Kalau solomo be rohamuna niku ma. Jadi memang amang inang songoni do. Alai dak kuboto. Bahwa hamang inang do parala do burju do hamu tu padita muna. Amonda dua amang. Kebetulan rapat manuru kali kita dua teh. Luar biasa do Tuhan iba. Jarang-jarang do songono nake. Ima. Ido. Ale yakin doau kalau huberen do kadang ngakon burju-burju jamu tu pandita muna kan. Kan dua do pandita muna kan. Marga panjitan marpada medok manulang. Sedanai on dakya hurang terus do go tampu bolon ditambahi kan adik kelas doi mulai panjitan badau digijakui ido. Jadi memang apa ceritana eko burju do hamu tu pandita muna te. Alana pandita muna pe gudang do si pikiran abu masa maju huriaon. Bidu tong. Jadi alani do amang do taminang songoni do hami. Ido alana mulai hiado pandita mandok hiparo kamu do baju nami. Bahasa on otik. Holanon do hagogon di hami. Oma paru kilo masudeon nabi rongon. Paru kilo masudeon. Oma. Asa boto hamu. Bidu dah. Holando do utikot do. Mangurupi hami. Mulai ate mato songan ndi muna nak ini do. Jehovah. Ulau kamu mete. Ido to. Ima. Jadi daku boto manang hera pandita pabantu hamu songoni. Ima. Oma paru kilo do sudeon. Ulan otikot de mabe kami gogo, margogo. Dang hatop-hatop kami mandele do marsak. Ima rupani. Ale nanget-nanget mahulibas. Pak. Ido to. Ima mang inang. Jadi menangah HP na jelas molo holong ni rohani pandita manulang hok dope. Ali di hakabi harja bukti do dah. Idung dono kake. Songoni do nang holong ni rohani pandita panjetan dohot tapu bolu nake. Hok do holong ni rohani bama asa huriau begak uli dengan. Setuju do kamu? Alani do unak kamu mangalo ate. Bagus. Iya, bagus. Ingat tamu do ba? Akan naposoi
na nimihani Tuhan itu te. Oke. Hati-hati. Lu jadu memang inang mana yang kok kamu ruasi. Ya kok kamu mah pagi siang sore malam. Asa sehat tamu sudi. Terpasu-pasu akan ulamuna. Itu dah. Jadi mulu sosokan be kamu be pandita muna aku boto beba. 1 jam tulang mang pasoro hama mang. Songoni do berjami tapo ba enon. Ubegene do komune. Ay hado songoni amang inang. Amang pandita atau meba. Yang tu dia ho arisak kami. Enak. Itu dia ho tumol hami. Di molo songoni satay mang inang. Buka do pitu ya mang situ buka mo pitu. Molo mali sina parjolo mulak. Songoni do hodo mang inang. Makanya jarang-jarang dah upacupang pandita songono marjamita kan. Biru dah. Jadi alani do mang inang pos roham. Hot do holoni rohaku Tuhamu. Tong do hutangnya kok kamu. Songon topik tema di bagasan minggu. Sadari nate. Hot do holong ni rohani Jehovah. Songoni do hot do holong ni rohani pandita manulang Tuhamu. Ngolo tukpe adong siya kamu mandok. Hatok memang pandita yang arisak kami. Pos roham. Ipe maduhamu. Hatok memang pandita yang mardalani hami. Pos roham. Tu dia. Tu Ciputra. Tu dia. Tu Ancol. Contohnya. Ale pos roham. Potik na ipe. Tong. Iya. Pokoknya ingot tamu ende mulia kini firma tondim. Amin. Kita berdoa. Mulai tema ali Tuhan. Nunga dipakulingi ho hami marhiti hatam na bediai. Ajari mahami ali Tuhan. Asa toktong ulaho kami. Ima nagabe lomoni roham. Di pardalana ningulu nami. Jala ale Tuhan hurajumi hami dok. Gudang aka ulaon pangalaho pambahenan nami nasoture tuado pammu. Alai di patudoko do ale Tuhan marite minggu sadarion namandok hot do holoni roham ale Tuhan tuhami akka natino pamon alanii molohot do holoni roham ale Tuhan ajari mahami asa olo hami marhamu baon asa toktong ma ale Tuhan ulaho kami akan ulido akan nadinggan ale de batama nami pasu-pasu ma ruas ni huriam narumar saur di bagasam minggu sadarion mulai sikola minggu pagi dok minggu arian nang minggu botari anon mulai siang dak danak sikola minggu remaja naposo bulung ama ina do akan natutua namin na lanjut usia pasu-pasu manasida saluhut na tambay hahipason lehon ganjang ni umur pasu-pasu make keluarga popara manang pinoparnasida jaloho male Tuhan na pasikopon saluhut na nasa Panginoon nasida asalam tamba akalas ni roha dok silas ni roha alai toktong mas saya pengok ale tomerte tondim tondi porobadiemi asa toktong dingok nasida mandok moleate jala homa ale Tuhan na di bain nasida na toktong gabe parmahan di bagasan ngulu nami ale di batama nami pasu-pasu mahuriam HKBP resok Cimanggison disudi aka program-program manang rencana taruh mobil Tuhan laho membangun bagas joro ni naposom Tuhan dan adong naso tarpatu paho na burju do ale Tuhan sudi ruas ni huriam doh akan naposona ala boa ala nunga gudang hujalo hamil Tuhan pasu-pasu na siako ala ni unang adong siak kami maretong-etong laho pasahaton akan uli na denggan tuho jala ido dipanggidoho ale Tuhan akan di bagasan bulus ni roha ala nile to pasu-pasu masaluh na ruas ni huriam asa sudi ma ria jalareta lamanupahi ulaw ni
Ali di bata manami nang pasu-pasu masaluhut na akan aposom na makobasiho di tonga-tonga ni Huriam HKBP Resok Cimanggison lehon sadani roha lehon hasadaon dohot roha na marsitutu jala lehon ale Tuhan akasinamo tuhami bi asa marhitele Tuhan lam semangat kami lama ko basiho nang tarlumo beli Tuhan akan aposom nagabe uluan mana lamang uluhon mau ko basi tonga-tonga ni Huriam amanami amang padita panjaitan do amanami amang padita tapubolon pargugoy mana sidale Tuhan lehon hapistaran ng bisok asa marhitin na sidale Tuhan tarida makahahulion akahadengganon di tonga-tonga ni Huriamon. Mula temale Tuhan nang di bagas sa Dariope. Dumula kami siyang bagas Joromon. Toktong ma. Homa hupadujolo hami. Jala toktong ma lomani rohamma naneng si ulahanon nami. Diginjang salut nilito jumulose sama dosa do pangleson nami. Asa maritei lam talupa manjalo habora ni pasu-pasum. Jalo matangnya namin pasatami. Martiti anakmu Tuhan Yesus Kristus mertangnya kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata marin di ita sa buku indita nomor 762 papungu piliatan na paduahon. Yesus Tuhan.
batanya koma pilihan nata papungun tu adu panide bata taponduk bi marohata martangi yang mahita ale de bata amanami di bawah gijang hodo haroroan ni saluhut sileleho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masan lomi tu hami pilihan nami tuho sejalo megabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mejala ramoti asau parsia kami pelianon patimbulun harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai marohanami martihite tondim asalamu tanda hami godang ni selelomi tu hami asalam gigir hami mandok moleate tuho mari tehite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami di bawah gijang, saya pinarbadi amaguarmu, saya ro maharajomu, saya saut malomani roham di matang songon di bawah gijang, lema tuhami sadarun hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa dengan namar dosa tuhami, unang kami togin tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jala hamu ma pasu-pasu sian debata di pasu-pasu jala diramoti tuan debata maho di sondakon tuan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho di dopak kon tuan debata ma buhina tuho jala di pasaho madamena tu ton di munabe. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu.